When joining a motorway, you must always. لما تلتحق بالطريق السريع عليك دائما حدد إجابة واحدة. Give way to traffic already on the motorway. إعطاء الأولوية لمن كان قبلك على الطريق السريع. What is the national speed limit for cars and motorcycles in the center lane of a 3-lane motorway? ما هي السرعة الوطنية المحددة للسيارات والدراجات النارية في المسرب الأوسط من طريق سريع ذو 3 مسارب؟ حدد إجابة واحدة. 70 miles per hour. 70 ميلا في الساعة. What is the national speed limit on motorways for cars and motorcycles? ما هي السرعة الوطنية المحددة على الطريق السريع للسيارات والدراجات النارية؟ حدد إجابة واحدة. 70 miles per hour. 70 ميلا في الساعة. The left-hand lane on a 3-lane motorway is for use by. المسرب الأيسر على طريق سريع ذو 3 مسارب للاستعمال من. حدد إجابة واحدة. Any vehicle. أي سيارة. Which of these is not allowed to travel in the right-hand lane of a 3-lane motorway? أي مما يلي ليس مسموح له استعمال المسرب الأيمن من طريق سريع ذو 3 مسارب؟ حدد إجابة واحدة. A vehicle towing a trailer. عربة تجر مقطورة. You break down on a motorway. You need to call for help. Why may it be better to use an emergency roadside telephone rather than a mobile phone? تعطلت سيارتك على الطريق السريع. تحتاج الاتصال لطلب المساعدة. لماذا من الأحسن استعمال هاتف طوارئ جانبي عوضاً عن نقال؟ حدد إجابة واحدة. It allows easy location by the emergency services. يساعد على سهولة تحديد الموقع من قبل خدمة الطوارئ. After a breakdown, you need to rejoin the main carriageway of a motorway from the hard shoulder. You should. بعد عطل على الطريق السريع تحتاج الالتحاق بالطريق المزدوج انطلاقا من الجانب الاضطراري. عليك حدد إجابة واحدة. Gain speed on the hard shoulder before moving out onto the carriageway. الإسراع على الجانب الاضطراري قبل الالتحاق بالطريق المزدوج. A crawler lane on a motorway is found. حارة السيارات البطيئة على الطريق السريع نجده. حدد إجابة واحدة. On a steep gradient. على منحدر حاد. What do these motorway signs show? ماذا تظهر هذه العلامات على الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. They are countdown markers to the next exit. إشارات العدد التنازلي إلى المخرج القادم. On a motorway, the amber reflective studs can be found between. أين يمكن إيجاد النتوءات الصفراء العاكسة على الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. The central reservation and the carriageway. منطقة الحجز المركزية والطريق المزدوج. What color are the reflective studs between the lanes on a motorway? ما لون النتوءات العاكسة من المسارب على الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. White. أبيض. What color are the reflective studs between a motorway and its slip road? ما لون النتوءات العاكسة بين الطريق السريع وطريق جانبي؟ حدد إجابة واحدة. Green. أخضر. You have broken down on a motorway. To find the nearest emergency telephone, you should always walk
تعطلت سيارتك على الطريق السريع. للوصول إلى أقرب هاتف طوارئ عليك أن تمشي. حدد إجابة واحدة. In the direction shown on the marker posts, في اتجاه الموضع لافتات الطريق السريع. you are joining a motorway. Why is it important to make full use of the slip road? أنت تلتحق بالطريق السريع. لماذا من المهم استعمال للطريق الجانبي المؤدي إلى الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. To build up a speed similar to traffic on the motorway, للوصول إلى سرعة مماثلة لسرعة المرور على الطريق السريع. how should you use the emergency telephone on a motorway? كيف يجب عليك استعمال هاتف الطوارئ على الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. Face the oncoming traffic. كن مواجها للمرور القادم من الأمام. You are on a motorway. What color are the reflective studs on the left of the carriageway? أنت على الطريق السريع. ما لون النتوءات العاكسة على يسار الطريق المزدوج؟ حدد إجابة واحدة. Red. أحمر. On a 3-lane motorway, which lane should you normally use? على طريق سريع ذو 3 مسارب، أي مسرب يجب عليك استعماله عادة؟ حدد إجابة واحدة. Left. اليسار. When going through a contraflow system on a motorway, you should. عندما تعبر نظام التدفق المضاد على الطريق السريع عليك. حدد إجابة واحدة. Keep a good distance from the vehicle ahead. اترك مسافة معتبرة مع السيارة التي أمامك. You are on a 3-lane motorway. There are red reflective studs on your left and white ones to your right. Where are you? أنت على خط سريع موتوروي ذو 3 مسار. هناك عاكسات بلون الأحمر على يسارك وعاكسات بيضاء على يمينك في الطريق. أين أنت؟ In the left-hand lane. في المسرب الأيسر. You are approaching roadworks on a motorway. What should you do? أنت تقترب من إشغال طرق على الطريق السريع. ماذا عليك أن تفعل؟ حدد إجابة واحدة. Obey all speed limits. احترم كل حدود السرعة. Which 4 of these must not use motorways? أي 4 من هؤلاء يجب عليهم عدم استعمال الطريق السريع؟ حدد 4 إجابات. Learner car drivers. المتدرب على القيادة. Horse riders. راكبو أحصنة. Farm tractors. جرار زراعي. Cyclists. راكبو الدراجات الهوائية. Which 4 of these must not use motorways? أي 4 من هؤلاء يجب عليهم عدم استعمال الطريق السريع؟ Learner car drivers. المتدرب على القيادة. Learner motorcyclists. متدرب على قيادة الدراجة النارية. Farm tractors. جرار زراعي. Cyclists. سائقو الدراجات الهوائية. Immediately after joining a motorway, you should normally. مباشرة بعد الالتحاق بالطريق السريع عليك عادة. حدد إجابة واحدة. Keep in the left-hand lane. البقاء في المسرب الأيسر. What is the right-hand lane used for on a 3-lane motorway? لماذا يستخدم المسرب الأيمن في الطريق السريع ذات 3 مسارب؟ حدد إجابة واحدة. Overtaking. للتجاوز. What should you use the hard shoulder of a motorway for? لماذا تستعمل الجانب الاضطراري من الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة.
Stopping in an emergency. التوقف في حالة طوارئ. You are in the right-hand lane on a motorway. You see these overhead signs. This means أنت على الطريق السريع في المسرب الأيمن. ترى علامات علوية. هذا يعني حدد إجابة واحدة. move to the left and reduce your speed to 50 miles per hour. تحول يسارا وقلل سرعتك إلى 50 ميلا في الساعة. Use the hard shoulder until you have passed the move to the left and reduce your speed to 50 miles per hour. تحول يسارا وقلل سرعتك إلى 50 ميلا في الساعة. You are allowed to stop on a motorway when you مسموح لك التوقف على الطريق السريع عندما حدد إجابة واحدة. are told to do so by flashing red lights. أمر منك التوقف بإشارات ضوء حمراء. You are travelling along the left-hand lane of a 3-lane motorway. Traffic is joining from a slip road. You should أنت تقود على المسار الأيسر من الخط السريع ذو 3 مسارات وطريق جانبي يلتحم مع هذا الخط السريع. عليك أن move to another lane. تحول إلى مسرب آخر. A basic rule when on motorways is القاعدة الأساسية على الطريق السريع هي حدد إجابة واحدة. keep to the left-hand lane unless overtaking. ابقى يسارا إلا عند الاجتياز. On motorways, you should never overtake on the left unless يجب عليك أن لا تتجاوز على اليسار في الطريق السريع إلا حدد إجابة واحدة. there is a queue of slow-moving traffic to your right that is moving more slowly than you are. هنالك طابور من مرور بطيء على يمينك يتحرك أبطأ منك. Motorway emergency telephones connect to the police or which other organization? هواتف الطوارئ على الطريق السريع عادة مشبوكة مع الشرطة. الآن في بعض المناطق مشبوكة مع حدد إجابة واحدة. The Highways Agency. مركز هيئة مراقبة الطرقات. An emergency refuge area is an area. منطقة اللجوء للطوارئ هي منطقة حدد إجابة واحدة. On a motorway for use in cases of emergency or breakdown. على الطريق السريع للاستعمال في حالة خطر أو عطل المراكب. What is an emergency refuge area on a motorway for? منطقة اللجوء للطوارئ هي منطقة حدد إجابة واحدة. To use in cases of emergency or breakdown. لاستعمال الطوارئ أو عطل العربة. Highways Agency traffic officers. ضباط هيئة الطريق السريع حدد إجابة واحدة. are able to stop and direct anyone on a motorway. قادرون على التوقف وتوجيه الآخرين على الطريق السريع. You are on a motorway. A red cross is displayed above the hard shoulder. What does this mean? أنت على الطريق السريع. التقاطع الأحمر معلق على الجانب الاضطراري. ما معنى هذا؟ You should not travel in this lane. عليك أن لا تقود في هذا المسرب. You are on a motorway in an active traffic management or ATM area. A mandatory speed limit is displayed above the hard shoulder. What does this mean? أنت على الطريق السريع في منطقة إدارة المرور النشط. السرعة المفروضة معروضة فوق الجانب الاضطراري. ما معنى هذا؟ حدد إجابة واحدة. The hard shoulder can be used as a running lane. الجانب الاضطراري قد يستعمل كمسرب للسرعة.
The aim of an active traffic management scheme on a motorway is to الهدف من خطة إدارة المرور النشط على الطريق السريع هي حدد إجابة واحدة. reduce congestion. تقليل اختناق المرور. You are in an active traffic management area on a motorway. When the actively managed mode is operating, أنت في منطقة نشطة على الطريق السريع. متى يتم تشغيل حالة الإدارة النشطة؟ حدد إجابة واحدة. all speed limit signals are set. كل حدود السرعة وقع إعدادها وتثبيتها. You are travelling on a motorway. A red cross is shown above the hard shoulder. What does this mean? أنت تقود على الطريق السريع. التقاطع الأحمر معلق على الجانب الاضطراري. ماذا يعني هذا؟ Do not use this lane to travel in. لا تستعمل هذا المسرب للقيادة. Why can it be an advantage for traffic speed to stay constant over a longer distance? لماذا من المفيد بقاء سرعة المرور ثابتة لمسافات طويلة؟ حدد إجابة واحدة. Your overall journey time will normally improve. سيتحسن عموما وقت سفرك. You should not normally travel on the hard shoulder of a motorway. When can you use it? عادة تمنع القيادة على الجانب الاضطراري من الطريق السريع. متى يمكنك ذلك؟ حدد إجابة واحدة. When signs direct you to. لما توجهك الإشارات. For what reason may you use the right-hand lane of a motorway? لأي سبب يمكنك استعمال المسرب الأيمن من الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. For overtaking other vehicles. لتجاوز السيارات الأخرى. On a motorway, what is used to reduce traffic bunching? ماذا يستعمل على الطريق السريع لتقليل اكتظاظ السيارات في نفس المكان؟ حدد إجابة واحدة. Variable speed limits. حدود سرعة متنوعة. When should you stop on a motorway? متى يجب عليك أن تتوقف في الطريق السريع؟ حدد 3 إجابات. If red lights show above every lane. إذا كان الضوء الأحمر فوق كل مسرب. When told to by the police. عندما يؤمر منك من طرف الشرطة. When signalled by a highways agency traffic officer. عندما يؤشر لك ضابط من وكالة المرور. When may you stop on a motorway? متى يمكنك التوقف على الخط السريع؟ In an emergency or breakdown. عند الطوارئ والعطل. You are travelling on a motorway. Unless signs show a lower speed limit, you must not exceed. أنت تقود على الطريق السريع. إلا إذا كانت العلامات تدل على انخفاض السرعة. عليك أن لا تتجاوز. حدد إجابة واحدة. 70 miles per hour. 70 ميلا في الساعة. Motorway emergency telephones are usually linked to the police. In some areas, they are now linked to. هواتف الطوارئ على الطرق السريعة عادة مشبوكة مع الشرطة. في بعض المناطق هي مشبوكة مع. حدد إجابة واحدة. A highways agency control centre. مركز وكالة مراقبة المرور. You are on a motorway. There are red flashing lights above every lane. You must. أنت على الطريق السريع. على كل مسرب ضوء أحمر يومض لك. حدد إجابة واحدة. Stop and wait. توقف وانتظر. You are on a 3-lane motorway. A red cross is shown above the hard shoulder
and mandatory speed limits above all other lanes. This means أنت على طريق سريع ذو 3 مسارب. هنالك إشارة X حمراء فوق الجانب الاضطراري من الطريق السريع، وتحديد السرعة إجباري فوق بقية المسارب. حدد إجابة واحدة. the hard shoulder is for emergency or breakdown use only. الجانب الاضطراري من الطريق السريع لحالات الطوارئ والعطل. You are on a 3-lane motorway and see this sign. It means you can use أنت على طريق سريع ذو 3 مسارب ورأيت هذه الإشارات الضوئية. ماذا تعني؟ حدد إجابة واحدة. all the lanes including the hard shoulder. كل المسارب مع الجانب الاضطراري كذلك. You are travelling on a motorway. You decide you need a rest. You should أنت تقود على الطريق السريع. قررت التوقف للراحة. عليك أن حدد إجابتين. pull in at the nearest service area. توقف في أقرب مركز خدمات. You are on a motorway. You become tired and decide you need to rest. What should you do? أنت في الطريق السريع. أصبحت متعبا وتحتاج إلى راحة. ماذا يجب عليك عمله؟ Leave at the next exit. اخرج من المخرج التالي. You are towing a trailer on a motorway. What is your maximum speed limit? أنت تجر مقطورة على الطريق السريع. ما هي حدود السرعة القصوى؟ حدد إجابة واحدة. 60 miles per hour. 60 ميلا في الساعة. The left-hand lane of a motorway should be used for المسرب الأيسر من الطريق السريع يجب أن يستعمل. حدد إجابة واحدة. normal driving. قيادة عادية. You are driving on a motorway. You have to slow down quickly due to a hazard. You should أنت تقود على الطريق السريع. عليك أن تخفض سرعتك بسرعة لظهور خطر. عليك أن حدد إجابة واحدة. switch on your hazard lights. إشعال أضواء المخاطر. You get a puncture on the motorway. You manage to get your vehicle onto the hard shoulder. You should لديك ثقب في العجلات وأنت على الطريق السريع. تمكنت أن تدخل سيارتك في الهارد شولدر. عليك أن use the emergency telephone and call for assistance. استعمل هاتف الطوارئ واتصل طلبا للمساعدة. You are driving on a motorway. By mistake, you go past the exit that you wanted to take. You should أنت تقود على الطريق السريع. أخطأت بتجاوزك المخرج الذي كنت تنوي الخروج منه. عليك حدد إجابة واحدة. carry on to the next exit. واصل إلى المخرج القادم. You are driving at 70 miles per hour on a 3-lane motorway. There is no traffic ahead. Which lane should you use? أنت تقود بسرعة 70 ميلا في الساعة على طريق سريع ذو 3 مسارب. لا يوجد مرور في الأمام. أي مسرب يجب عليك القيادة فيه؟ حدد إجابة واحدة. left lane. المسرب الأيسر. Your vehicle has broken down on the motorway. You are not able to stop on the hard shoulder. What should you do? تعطلت سيارتك على الطريق السريع ولا تستطيع الوقوف على الجانب الاضطراري. ماذا عليك أن تفعل؟ حدد إجابة واحدة. switch on your hazard warning lights.
أشعل أضواء المخاطر. Why is it particularly important to carry out a check on your vehicle before making a long motorway journey? لماذا من المهم القيام بتفقد سيارتك قبل القيام برحلة طويلة على الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. You will have to do more. Continuous high speeds may increase the risk of your vehicle breaking down. القيادة بسرعة لفترة متواصلة قد يقوي احتمالية خراب المحرك. You are driving on a motorway. The car ahead shows its hazard lights for a short time. This tells you that أنت تقود على الطريق السريع. السيارة في الأمام أشرت ضوء المخاطر لفترة قصيرة. هذا يقول لك حدد إجابة واحدة. Traffic ahead is slowing or stopping suddenly. المرور في الأمام يتوقف فجأة أو يخفض السرعة. You are intending to leave the motorway at the next exit. Before you reach the exit, you should normally position your vehicle. أنت تنوي مغادرة الطريق السريع عند المخرج القادم. أين يكون موضع سيارتك قبل الوصول إلى المخرج؟ حدد إجابة واحدة. In the left-hand lane. في المسرب الأيسر. As a provisional license holder, you should not drive a car. يجب عليك أن لا تقود سيارة إذا كنت صاحب رخصة قيادة مؤقتة. حدد إجابة واحدة. On the motorway. على الطريق السريع. Your vehicle breaks down on the hard shoulder of a motorway. You decide to use your mobile phone to call for help. You should. تعطلت سيارتك على الجانب الاضطراري من الطريق السريع. قررت استعمال النقال لطلب المساعدة. عليك أن حدد إجابة واحدة. Check your location from the marker posts on the left. تفقد موضعك من عمود الاتجاه الموجود يسارا. You are on a 3-lane motorway towing a trailer. You may use the right-hand lane when أنت تجر مقطورة على طريق سريع ذو 3 مسارب. قد يمكنك استعمال المسرب الأيمن عند. حدد إجابة واحدة. There are lane closures. إغلاق مسارب. You are on a motorway. There is a contraflow system ahead. What would you expect to find? أنت على الطريق السريع وهناك نظام تدفق مرور مضاد في الأمام. ماذا تتوقع أن تجد؟ حدد إجابة واحدة. Lower speed limits. تحديد السرعة الدنيا. On a motorway, you may only stop on the hard shoulder. على الطريق السريع يمكنك الوقوف فقط على الجانب الاضطراري. حدد إجابة واحدة. In an emergency. في حالة الطوارئ.